Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum. Usiku wa leo rihundru ye shabaha ya ulahiki fundi watru Said Ahmed Muhidjine, nana mze wahatru, ancien député, fundi watru Mbaye Hamidou, ili djira halisima pvisi nao, upande wahe istiklal ya Komori, histoire, ili rindjiye mbapvi waonese wanazidjana Kongo wapvaha, wadjuwe tarehi ya Komori inu idjadje, o wandru kawo waiwania, wanu wandru wendrini, o makatala wandru waungwa wodja harumwa intsi yahatru. Haizo adjonika handani fundi watru Said Ahmed Muhidjine. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Watukufu mridungao, unu mkontsi muhimu halisi. Unu amana ya utekeleza. Zinu ndrongoo hadithi za tarehi, na mimi tsi mtaalamu wa tarehi. Sha mi mndru mwendza mashishiyo, nishiya baadhwi za ndrongoo, nuelewa baadhwi za ndrongoo, harumwa izo naishiya nusu. Nge ngambuwe mahadithi ya amri ya fundi watru, fundi Mbaye Hamidou. Holiho nde zare hantsi pvanu, yondjo ushinda ni mwambiyeni ha mwando ndo ukaya, pvanu istiklali ya Komori yarengwa, yadjunguziwa omwaha 1975. Oni Komori kauredjeyi harumwa ungwana wahayo. Oni yapvo muhimu mbazingare. Komori ikauredjeyi oharumwa ungwana wahayo. Ukaya yanu masiwa yatungiha harumwa ule wa tarehi kabisa, mahazihwi omoni mwe tarehi. Halafu yadja yaenshi ha ilmu, yaenshi ha dini, yaenshi ha mila, yaenshi ha siasa, yaenshi ha daula, omoni mwa ule wa tarehi uwo, yadja yadubilwa ni utawalifu wa kidjeni, wala harumwa le bara la Ulaya, watriniwa nvuu, au wabulwe milango. Nele siwa jirani la Bushini, izo fundi ngudjo mwambiyani, harumwa ikarni ya 18 unda ya 19 udje ya 20, raka udja renge ungwana. Apvo rikauredjeyi harumwa ungwana wahatru, she ntsi yahatru inu ntsi ya kiungwana, tsi ikao eka mndru aredjeyi harumwa itarehi yahayo, yandzihwa iliyo dhwahiri. Reyandzihwa no wazungu, reyandzihwa no wakomoro, reyandzihwa no waarabu, mndru ngudjoelewa ukaya entsi yahatru ntsi yakana djirma, yakana civilisation, ikao iwaswili e daraja ya juu. Mambo fupi mbudzima basi, sultwani wa mwiso wa Ngazidja, akana daula pvanu, Sultwani Said Ali, edaula iyo ikana dzina, edaula iyo ikana mapesa, edaula iyo ikana mikataba ya diplomasi. Yo ne dunia randzi pvanu hata Ulaya, hata Asie, hata waswili Ulaya ya mashiriki, Ulaya ya magharibi, ikana fedha yahayo makhsus, ya bwao riali. Ehe. Edaula iyo wakati Wafarantsa wakaundjia hunu, wakantsi harumwa table ronde, ehe, République française, ne État de Ngazidja. République, izo daula mbili zakantsi zakauhadithi, kitarehi tsina ushinda nimwambieni sha, iyo alama mwone. Wakati mdjoheleziwe tarehi, mwone ukaya pvanu rikauredjeyi harumwa ungwana wahatru, ikao ripvohwao ne mtawalifu, riredjeyi ridje ringariye enamna pvoko ndo raumishiha, riunganye maesha hatru hwendelea. Apvo nge, iyo nde namna yahe masiwa yanu yazalihana, fundi ngudjo mwelezani ha uradji, na sisi ngaridjo utabaruku wakati ha wakati, odjumwa ze ndrongoo zinu, sha iyo nandzo nimthibitisheni. Harumwa le funvu lilo ndo ukaya, namdosome tarehi, e makaulu yahayo, ne zitrendwa, na usome fasiri yahe tarehi, ne maana yahe tarehi, mana ezitrendwa ne makaulu kazitsutosha mwanadamu yaenshi hizo eka kadjarambuwa e maana ne fasiri, ngapvedjezo omrongoo, bantsuka utabaruku he amri, osoni mwa fundi watru, marahaba mendji. Fundi, raha wedja onesa sha ndo tso taradja mbapvi. Harumwa tarehi ya Komori ngapvo parti ndraru nda nne, ka wazipanga histoire ya Komori, ngapvo wo mdjo wahe Mfarantsa hunu Komori, mwaha tarehi, mwaha 1841, 1841, wo mdjo wa Mfarantsa. Ngapvo wo mlao, wo mdjiwa wahe Komori, harumwa inu yambwao, wo mra rattachement, wo mdjiwa pvwadzima, wo mkauka pvwadzima, baina ye Komori nane Bushini, randzi 1912, ngapvo mtolwa wahe Komori, wandji harumwa inu yambwao dom territoire ya Farantsa, ngapvo istiklali yahatru. Kandza ridjuwe urinike ha muhtaswari, namna Mfarantsa kahudja, ili wanazidjana wa pvaha watsushinda wadjuwe tarehi inu, wairambure ndrongoo. Shukran. Marahaba mendji. Fundi haonesa muhtaswari efasiri ya tarehi. Mimi wadjau, mi tsi mndru wa tarehi. Sha mi urondowa baadhwi za ndrongoo, sizidhibiti mbapvi, katsishindi. Ma wandru wa tarehi wadjo mwambiani haule na uradji, wao ngaridjo watsaha, kaitso kanga wabaki. Ka mengoni mwa ibahati mbi ya udjere ntsi yahatru, ezana zinu kaunga rurumia uleo kazidjakaya. Wakati wazee wahatru wakaudjuwa itarehi, wakati wakaya, kapvadjaka ze nafasi za uyandziha, kapvadjaka wandru wa ushuhuliha waitsahe wayandzihe, ezombo zinu kazidjaka rarenge tarehi rana. Radhibiti ramuhantsizani madjaleo. Apvo nge tarehi ya Komori kote ya hawindji. Sha zo tsi mbi, o sana leo, ezombo zinu pvo zahadja, wandru wado rondowa rondowa mbapvi, ze athari zahe tarehi, wandru wedhibiti, weuzisa, ukaya nde namna fundi yazamba, tarehi ngapvo itafsiri, ngapvo imaana, nge idunga una zitrendwa, apvo nge mbe ze athari ha izitrendwa zadjiri, eka nyinyi mashababi mwono, narenge mfano pvanu rakantsi pvanu, harumwa inde likoli ya 1940, yakahwandisa, harumwa ibavu inu, watukufu wendji wasomea pvanu, inu ya iunda ndo, wo mndru yaka Zanzibar, ado paro Hadji Himidi. Ikao Hadji Himidi uwo, wakati uvumbwa wo uwo, yo hema ha mfukare yahe hatolwa hunu ni mdjomba yahe mbala henda Zanzibar. Bahi pvo yenda hula, wo ndo wakahwandisa le gao la handani lahe istiklali wivumbwa wo iyo. Hadji Himidi. Wayandisa iho Zanzibar. Ye mdzima harumwa wandru wayandisa le gao ilo. Apvo nge kandridja hunu, ha zinu athari fundi yazamba. Riono le daho linu lahe likoli inu riakantsi pvanu. Huzisa inu ile likoli inu idjadje, inu ya iunda ndo, kaudjwambwa ka Hadji Himidi. Ezi daraja zaho ho mdjini Mbeni, zele yaziunda ndo Hadji Himidi. E lapitali yahe bavu ya handani hunu, rilione hula rendao, ela ye iunda ndo wo Hadji Himidi. Ezo wakati ndi aux années 40. Apvo nge yapvo, ze athari zinu, ngazidjo msababishani mundru we e tarehi mudjuwe mbapvi. Apvo nge yinu, fikira ndjema, sha, ihundra na bahati mbi, waka wadjuwa we tarehi kwa watsi, walawa, waroha, apvaho wabaki, wandru wahuirondowa, hasibabu masuala, baadhwi ya masuala. Hudja le suala la hukaya, epvanu Mfarantsa hadjadje hunu, ha, 1841, epvanu hadjadje hunu, nde namna iyo, fundi hazamba pvanu, inu ntsi ikao ikana yezi. Masultwani wakana entsi hunu wakahiruma iyo yezi. Yakana wandru wakao yandisa, wakaudjuwa ye maraiya, ha faida zahe maraiya, no uhafadhwi ye maraiya yahao, no uhafadhwi ze athari wadja wazihundra, hama nde mapesa, iyo ntsi ikao ikana yezi. Halafu, yezi iyo ikautolwa ni wandru wala pvondze wahadja, hauka uvungwa Ibushini, basi woyi, randriyana ntsuli woyi, le foto lahe nda linu, woyi mengoni mwa wandru wahata umdru handani hunu masiwani ya Komoro. Wakahudja, wadje wahundro wafaume, Sultwani Said Ali wakaya, na Bani Fatima Mwali, wakahandza yeye, yakahandza yawatawaliye, hauka woyi hatolwa Bushini, ne yezi, wandru wakao wakati ula, hatawa, hadungu madjahazi, hata heliya, heya wahundru harumwa ye masiwa yanu. Hadja hundru ye masiwa ngayo na wandru wafaume, apvo nge hadja no ustaarabu wahe, hakandza wadumbize, awasise pvontsi. Apvo nge weya wandza wadumbize, wadja wandru wadjina wazungu, wadja wamsisi pvontsi pvahe, wakahandza pvao warenge watawale pvao, wamsisi pvontsi, ha, randriyana ntsuli, wamsisi pvontsi, warenge ngwandzo watawale. Waho wakolo wanu, apvo eka ramba mkolo Mfarantsa, apvo nge hadungwa ne daula ya Farantsa yakao wakati uwo. Hawadungu. Ngondjiyao harumwa ye masiwa, wadje warenge masiwa wakandza. Haufuru. Wandiswe harumwa ye masiwa. Wandiswe warenga ze ardhi, warapva ze ardhi, zaka Maore, ne zaka Mwali, ne zaka Ngazidja, wazirenge makolo wazungu wao, wazirenge wafanya milki zahao, warenge wa Komoro, wakao wakati uwo, wandiswe warumia ki esclave, warumie hamba mshahara ntiti, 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 watsodjwa wainshi bahi, wakao warumia he kiasi. Apvo nge wala wakolo wazungu wadja pvanu. Baada ye Farantsa pvao wesa walewa uka, ai, pvanu ngasina wananyasi wazungu wesa wandja harumwa ye Bahari l'Hindi. Apvo nge Bahari l'Hindi, hahwandisa Bushini. Wadja Bushini, wadja wakantsi, warenge masiwa ya Komoro, watsanganya ne Bushini, wakahuirumia pvadzima, harumwa ye colonisation. Apvo nge pvanu ye colonisation yakahudja masiwani ya Komoro, itsoandisa Bushini, irenge Bushini, ne masiwa ya Komoro yo mane, watsanganya pvadzima, waiya coloniser pvadzima. Iyo ndo pvahanu wandisa mshindzi wahe colonisation ya kifarantsa, wa utawaliye zisiwa zahe Océan Indien, Bushini, na hunu Komoro, pvarilo harumwa e Komoro, pvo lazima ndo pvanu wakahwandisa 1841, taridjiri aswili aux années 1960, esa ile Mfarantsa hakantsi ndrondrondro, harenge Bushini hapveha madhwamana, magouverneur na marazida, waka entsi iho, apvo nge yapvo esa iyo masiwa ya Komoro, waka pvadzima ne Bushini. Apvo nge isirikali ikantsi Bushini, yakaurume masiwa yanu yo mane, pvamwedja ne Bushini. Wakantsi hali. Halafu, apvo nge colonisation, wadja warenge masiwa ya Komori ne Bushini watsanganya pvadzima, aux années 1960, e Bushini wandisa urambushiwa ukatsi nde hali inu. Ila simori kena usiku, mbwana na nkodo zadjiri, ikao wandru wa tarehi ngwadjo mwonesanizo, e namna zadjiri, esa ila wa maruhu, ono kaya, ilazimu usiku rikena. Ama e Bushini, itsoka ni madéputé wahao, hama nde dahoni masiwani ya Komoro, hunu, Bushini, wakana madéputé kautsa wanu, wandru waka madéputé harumwa ye Assemblée Nationale ya Kifarantsa, nda wanu, pvamwedja na Said Mohamed Cheikh Ngono, Said Mohamed Cheikh Ngeva. Yeye ne madéputé wa Bushini. Rabi Banandjara no wa. Ehe, halafu ngwadailiyao e masiwa ya Komoro pvamwedja ne Bushini. Iyo ndo pvahanu, madéputé, Said Mohamed Cheikh yakauengaria, yavotwa hunu ne masiwa ya Komori, yende yake pvadzima ne madéputé wa Bushini, wende wadodailia e Bushini ne masiwa ya Komori pvadzima. Iyo ndo pvahanu randisa, kani tashima yahatru na Bushini, ratawaliwa ni, wonge wi Said Mohamed Cheikh, udi hadjihundru kange député, wahe Komoro, pvamwedja ne madepite wahe Bushini, wado pvanu wandisa engayo la handani, landisa ya Bushini, aux années 1960, wayamba iyo, hapvo Bushini wadjihisi ukaya, ye lazimu usiku rirenge istiklali yahatru, ba kayina ulazimu rike harumwa colonisation ye hali inu. Bwana fundi, kama timizi. Naam. Ewa. Halafu haya pvo ndo uka Bushini wamba uka wadai uka ngwandzo wadjitenge. Wadjitenge wakene istiklali yawo. Onge pvo Bushini wadjitenga aux années 60, wamba ngwandzo wakene ntsi yahawo, pvahe Said Mohamed Cheikh député, député Said Mohamed Cheikh, haredjei hunu masiwani, hadja hambiyo o manotable wanyiye ntsi wakati uwo, ye notabilité yakaya wazee wahe Ngazidja, wahe masiwa, hawaredjei, ka Bushini warengwa istiklali yahawo, enga rifanyao. Apvo nge pvo Said Mohamed Cheikh na Said Ibrahima waredjei e maélecteurs wahawo, wadja wausele swala, wawo wamka, sisi raha, eka Bushini ngwao tayari ya urenge istiklali, sha sisi raha karitsi tayari, hauka wana hatru, we ya lazimu wende wasome, raha kwadjenda waredjei. Nande le biya le Mohamed Taki Abdoulkarim, nande le biya le Said Ilwe wa Situruki, le biya hilo, Ali Mrudjae, Ali Waswalihi, Muzawar Abdallah, wandru wawo raha wedja redjei rakana wataalamu wa udhuri bela yentsi, enga ridjo ukana istiklali hama Bushini. Ukairi bo Said Mohamed, wena Said Ibrahima, mwatsahe mkutuwe na Bushini, sha mtsirenge istiklali raha. Na muhundre statut nyindro djina, ritrilwa Farantsa warizingare, rikesi nawo hata ridjo hundra wandru wastaarabu, wadjo hendese istiklali yahatru. Ndo pvahanu waredjei, Said Mohamed Cheikh na Said Ibrahima, waredjei harumwa e parlement ya kifarantsa, wende watsaha uka sisi ngarengo autonomie interne, wakati ika Ubushini ngwarengo istiklali yahawo. Donc, autonomie interne irengwa, randzi wakati uwo, ha Said Mohamed Cheikh waye na Said Ibrahima, waibalia, sa ila ze ndrongoo zibadiliha, apvo nge sa ila, Général de Gaulle, na mafoto yanu, ndo wandru ikao wakaona Said Mohamed wakati uwo, na ulinda wala wana hawo waredjei hunu masiwani, wono Prince Ibrahima, Mohamed Ahmed, Ahmed Abdallah, warenge, ndo wandru wakati uwo waka warenge autonomie interne. Ili kamilihe, hapvo ralawana na Bushini, Bushini warenge istiklali yawo, wati wabaki na autonomie interne. Apvo nge wakahenda we négocier pvadzima ne Général de Gaulle, ne marais waka wakati uwo, ili ribaki harumwa autonomie interne, 1962. Karidjero hwende, 1974, wakadja wedhukuru kuhusu istiklali yahawo. Afundi, apvo hondjeza mbapvi yapvo, kana hwaonesa ondro, kana Wakomori, baada omdjo wa Said Mohamed Cheikh, djihadisi ya ino Wakomori wakaya wakati uwo, upande wake, wakana randzi omwaha 1963, entsi ya Bushini ka urika pvadzima sina, urika na administration ndzima, warenge istiklali yahawo. Omwaha wadunga yapvo, e Komori wanikiwa inu yambwao autonomie interne. Omwaha wadunga apvo wa 1962, basi mezi karibu yapvo, wa Komori, makoloni, wa déplacer ye capitale ya Komori, lwa Dzaudzi, udja Komori. Ye ikofanyisha namnadje o déplacement ya Bushini, ye capitale ya ndzima Maore, udja pva. Ebe ndia sisi akautsongeza, ibalibali yandise, harumwa she isiwa sha Maore, baina he isiwa wananya. Ala le swala kapvadjaka capitale Maore. Kaka ina, kendjedjo kiri pvake capitale, ora haka ritsina dola. Hula ndiho wazungu wakaya. Wana ze nyumba, ze logement. Watesheleya ha wendji wakayi. Halafu ye razida yakauruma hunu, hantsi ze biro zahe iho, wakati uwo, wakati ala Bushini yahadja, ratsambaliana ne Bushini, razida hadja hakantsi hula hulo wazungu, hauka wazungu wendji wakolo, warenga ze ardhi za Maore wakantsi, wazungu waka wendji iho. Walimi, wakana mazambe mendji na maduhuli mendji, yo utajiri waho, tsoka mihononi hawo wakolo wawo. Apvo nge wadjihundru ukaya ulio wakolo ngwao hula, Pvao la razida yadja wandru wakolo hula, hatsoka ntsi hula yenao. Irende hukaya huni, irende ha chef-lieu yahe masiwa mandrwadjina. Leli ya do paro hale, ende ya do paro hale. Halafu, apvo nge ya wanu wa Said Mohamed Cheikh. Oya, oparisiana autonomie interne wa hale. Razida nde urumo. Razida Mfarantsa nde uzumu wakati uwo, wadodjihundra e chambre de commerce, pvaka inu chambre, ndo chambre de commerce. Pvao ndo wazungu wakana biashara, wadopveha ze mbata ne ze lavani ne karafu, wepveha Ulaya. Apvo nge chambre de commerce ya asuli iyo, uliho wazungu wakana économie ya hiyo ntsi, waka Maore, apvo nge makomesa waka hunu Ngazidja na Mndzuwani, wadoenda weonana Maore, wehadisi ze habari za husho biashara yahe masiwa ya Komori. Biashara hezi zilao hunu zahenda, ne zilao hula zahidja, ntsohole, sukari, ne zo pia. Apvo nge itsongeza, hula ukawa ndo amba hama kapitali, no tsi kapitali. Halafu wadja leleswa ile uka, ikao adje, horoha e kapitali iyo, au e chef-lieu iyo, idje Moroni. Idje Moroni. Moroni. Ndo ukaya, tsudjuwa ika fundi ngudjo radjisamba pviyapvo. Ndo ukaya, e chambre de commerce, wazungu, ma patron wakana biashara wakati uwo. Wakahono kaye pvane mana ridjo hunu nini, no wendji wahe makomesa, ze Said Turuki, ze Hamadi Djumwa, wendji wahao ngwao hunu Komori na Kalfani, wendji wahao ngwao hunu Ngazidja. Baadhwi yahao ngwao Ndzuwani. Apvo nge eka nge lawao na hunu she isiwa sha Maore, ishe titi, raha no be, raha no shida zikubaliye, e makomesa wao pia, e chambre de commerce ibaki iyo. Apvo nge pvao wakaona nvu za udéplacer la chambre de commerce, yende Ndzuwani. Yende Ndzuwani. Iho ndo ho wadje nsali handani. Wala wadje nsali handani. Waye makomesa waka Ngazidja, kina Hamadi Djumwa ne wananya, amba hasha. Eka ngaritsaho hulo e makiliya wendji wahe chambre de commerce, ma membres wahe chambre de commerce, wendji wao ngasi pva Ngazidja. Apvo nge apvo pvwetso, roha Maore, ene idje Ngazidja. Donc, wazungu, ndio waka wendji Maore. Waono ye ardhi ya Ngazidja uka yo indji. Nao maokoli wao wadja warenge Bamba ule ne Hambu ila wakantsi. Waono ka apvo kayiri, kweli, e chambre de commerce ike pva Ngazidja. Ba hunu e matajiri ngwao wendji, e ardhi yo indji, o wakoli ngwao wendji, le tumu ngilo ha wendji, haizo nge nkulezi wendji pvanu. Halafu, wadjitiya ese ile ka udéplacewa, sha e makomesa wahe masiwa, ndo waka utsaha e chambre de commerce yahao, idje pva Ngazidja. Idja pvanu, irende hula Sococom, za sala ba Sococom asuli, halafu wadja wakantsi. Wao, wala wa Maore, waono ukaya, ila maduhuli, maesha ya kamili wakanayo, waka urumwa no wazungu, undamba inu wahila, na ndo hazi wendji waka hula, apvao wendji apvatsa inu iroha, apvo pare hani ukaya, apvo wandru wa bure, walo Maore, wandise nkodo randzi yapvo. Wandise nkodo randzi yapvo, ukaya, pvanu wanu wa maadui wahatru, Said Mohamed Cheikh, na Hamid Abdallah, na Said Ibrahima, wadja watowa madéputé, kwesa ila waka madéputé. Parlement français, wa mawakala wahe Komori. Wono, Said Mohamed Cheikh, na Hamid Abdallah, ka sénateur, na Said Ibrahima, wa député, na Hamid Abdallah, nge sénateur. Mohamed Ahmed aussi, ka président wahe conseil d'administration. Conseil d'administration. Donc, wao, wahentsu kari pvala wala, wao maadui wahao, pvanu wa déplacer capitale, wetowa djani yo pva Ngazidja, e mbwana yandise yapvo, ati. E mbwana yandise yapvo, sha ila tsi, ila kedja lawa Said Mohamed tsi nde itowa, wala tsi Said Ibrahima, sha ila ndo wazungu, wakana biashara yahao, waka wendji pva Ngazidja, no waka Ndzuwani, apvo nge wa déplacer uka chambre de commerce yahatru, ni lazima ike Ngazidja, uka ndo hulo wendji. Apvo nge pvala wa Maore. E mana waka uzingara Said Mohamed za barindi na Hamid Abdallah. Apvo ngapvo parenthèse yapvo. Uka Hamid Abdallah, ondja hahe Maore, habaliwa ni matopographe wazungu wakolo, wakahandza wapvime ze ardhi zahe masiwa ya Komori. Baada ya Ngazidja isere mwani mtsuka. Wandzo watawale ze ardhi za bure zilo hunu. Apvo nge hakarengwa, ili yadonese wazungu, hulo ze ardhwi, wadjo upvima. Halafu itsongeza, wambali yo henda Maore, henda wonesa ze ardhwi za Maore, ne Djiva, ne Misiri, ne yo, no wakaurenga. Pvao wala wa Maore, wambe, ndo iwa peu. Oya balwa no wazungu, yadje hunu, yarenge ze ardhwi zahatru yanikwa wazungu. Wamnasibisha ukaya wa peu, randzi yapvo, harumwa ye service iyo, wamrenga topographe, nge Said Mohamed Cheikh yaka upvenu hauka ye député, isa ila wamtsanganya ukaya, ule wende aka député, pvaya Ahmed Abdallah yende hata arende ha sénateur, wahantsuka, walende maadui, waheshe isiwa sha Maore, ndo waka utowe capitale wende heho. Donc, enkodo ya Maore, yandisa yapvo, hata ridjere aswili. Sha izo zontsi pia. Wakati wa autonomie interne iyo, sha pvo rika sina wa Maore. Ehe, rikana madéputé wa Maore, wakao harumwa ye gouvernement autonomie interne, za les 60 hata waswili 74. Ritsoka sina wa Maore. Apvo nge référendum yaka udja 1974, reka pvamwedja na sisi, wena wa Maore pvadzima. Ngo madéputé, ngo na maministre, ngo mafonctionnaire. Ehe. Sha, zika wandisa, e référendum ya 74, yo pvanu le gila la dja harumwa zibwata sina. Ngaridjo udja, na, fundi nendjeze. Mi nge mwandzo nihuredjeze dingoni, harumwa nukta mbili ndraru. Ndzima nuhambiye ukaya wakati ema wakolo wandjia hunu. Haudunga le dingo la hwa Bushini. Wadjeo watawaliye Komoro. Suala kalidjeka djangu, ema sultani, ne maulama, waka harumwa ye masiwa yo mane. Ze ndrongoo kwadja zirenga hawa. Ngamtsodjo unika mfano wa Ngazidja, ukaya wakati Wafarantsa wandisa Maore, warenge, wadodja werenga hata wawaswili hunu. Wandzo warenge le siwa la Ngazidja, watriye watsanganye pvadzima ne masiwa mandrwadjina, sha ufaume waka hunu, ze ndrongoo izo kwadja zirenga hawa. Wadjimiza shiwe sha nkodo, wawana na Mfarantsa kidiplomasi, wawana na Mfarantsa kijeshi. Hata watsaha misaada ya nkodo harumwa ntsi zindrwadjina za pvondze, iyo nde ile naibila hula ukaya, yonesa we djirma ya diplomasi yakana yezi yaka hunu masiwani, watsaha misaada ya yezi pvondze. Ikao, iyo ngodjweleziwa ezitrendwa ni wandru wa tarehi, sha pvo hari yapvo, Mfoma Mbadjiri, Hashimu, Mfoma Washili, amba Mfoma Madjuwani, no wandru wadjina, wadjimiza ziwe za nkodo, wawana na utawalifu wa Kifarantsa. Ese dali, hali yadje harumwa shelo sha Mfarantsa, hata yafanye mkataba yena wontsu djuwa, sha almuradi, ngapvo masultani wananya ikao, kwadjaona hata ukaya Mfarantsa ngudjudjo ukana pvahanu pva ukaza karo dzima, hunu harumwa ye masiwa, hauka wahisi uka yapvo ungwana wahe masiwa ngawendo walawe. Yaani, udhwamana wa daula, walindzanyise ntsi yahatru ne ze ntsi zahe dunia, ngawendo walawe. Ka udhwamana uwo ukana sura mbili. Sura ndzima, pvanu e masiwa ya Komoro. Shili pvandre mengoni mwa ezi pvandre za ulemengu wa kiislamu. Ulemengu wa kiislamu ikao ukana daula ndzima. Ikao le pvandza ilo, e kapitali ika Istanbul, hunu Turki. E kapitali iyo, ufaume wa kabu, uka urumwa ulemengu wa kiislamu pia. Iyo État Islamique Uni. Ikao mfaume yakaya pvo wakati iyo, haka unome ma gouverneur. Oharumwa yezi yahe ya usilamu, oharumwa mabavu pia. Ya bawa Empire Ottoman. Ewa. Halafu, apvo sisi rikana uhususia uwo hunu. Kawo mengoni mwa ezi alama zawo za hwangalia djau, ndeze kofa za mkarafu. Zila zambwao boshi. Zila za shi Turki. Zinu zaka udja Uziwono harumwa Said Ibrahima na wala le beli la wontsi pia, wala waka uvaya, e namna wadjuha wa undra le vao la kiislamu. Hata Sultan Said Ali, sultani wa mwiso wa Ngazidja, mengoni mwe mahala yasome ya Istanbul. Istanbul. Sho nde shadja ne mavao yale. Apvo sisi rikana ungwana uwo wa dini na daula. Si rikafumvwa harumwa daula ya kiislamu. Iyo montsi, halafu rika daula yandza uhususia, yaani, ula ukasi gouvernorat. Hama Zanzibar. Ne oharumwa daula ya kiislamu, sha tsena zirinika uhususia na mila zahatru rakanazo na maendeleo. Apvo nge wala wafaume wakaya kwadjaona haundro, uka leo ngaridjo ritawaliwa ni wandru ikao wotsi dini ndzima nasi, wotsi mila ndzima nasi, ewa, tsi basi karitsina munganyo wahatru nasi nawo wa ardhi. Au wa tarehi. Fundi apvo. Sha pvo hari yapvo, mwandzo nihwambiye. Ka, apvo hari yapvo, wa Ulaya, wakana ambition ya utawalia ze ntsi zaho ulemengu. He évolution scientifique waihundra. Le pandza walio oharumwa ezi ya kiislamu yatawala oharumwa Espagne. Yenda hata harumwa sud ya Farantsa. Wakahandza wahundrana ne évolution scientifique, wanisofanya technologie, ngwandzo watawale ulemengu. Warenge ze kheri wende waunde ntsi yahawo ikao yo ntsi ya shani, yaani, apvo ntsuhamba Farantsa nde ula Magharibi pia. Sha tsi basi, na handza watawale ze ntsi za kiislamu, ili wadipve ha falsafa za kinaswara, na falsafa za zionesao uka pvanu waislamu wanu warikolonize, harumwa siècle nane. Apvo ngandzao pvatsu apvaha madama ngasina nvuu, ngasina mizinga, ngasina udjizi, rende rawatawalie, ridipve mbapvi. Apvo nge haina dingu wadjo udja wapashiye, waka upashiya. Ohari yapvo, apvo ngapvo ze makri za politique. E André Nantsuli. Hadungwa hula hatawa, au wakolo, waswalitu wananya wamdumbiza, wawomba ukatawa, wende Komori, kahwende ho mndru amba ngo hutawalo. Hutawalo harumwa ntsi ya wandru mdjeni. Ili wadjuwa udunga le dingo lahahe wase hunu wadja watawale, wadipve mbapvi namna owaislamu watawalia harumwa siècle nane. Ze ndrongoo izo tafsiri. Zile nahambia ke izo tafsiri na maana zahe zitrendwa za kitarehi. Harumwa le funvu lilo montsi. Le funvu la pvili, udjo ulizungushia ha msinadi. Ndo uka baada Wafarantsa wadja warenge hunu. Watawala. Ha makri za mikataba. Baada apvo, wadumizo wenye ntsi, wauwe nusu. Fuma Madjuwani holwa, Hashimu Fuma Mbadjini holwa, Msafu Mfuma Itsandraya holwa, ikao, apvo ngapvo trendwa sha suala la tafsiri. Eyamu wa Said Ali awa. Yamu wa Said Ali ya ukao nde yakana ezi ya Ngazidja yarenga, ndini ya mtia, eyamu wa Said Ali ya wa mwando wa Farantsa. Madama yeye hakana tête, alama ndo uso wahe yezi, yahe union yaheze royaume mfukare za Ngazidja. Halafu warenge Said Ali wamiliki ngo naye, wamswaliti yamuwe. Ile nkodo djo ukaza kifu warenge, baada yapvo warenge Said Ali. Shitsongori djenele swala ilo, ndo uka wo yaulwa, kwadjara ntsi yapvo, sha warenge Said Ali, wende wamlatsa Maore. Hama ndapvo wadja wafanye coup d'État, wo Wali Swalihi. Ehe. Halafu wadunga yapvo wa Ahmed Abdallah. Ula wamba ula ndo waka udja naye wadje wamtawalise. Apvo, mada le pandza wa uwo wafaume, na nusu ya maulama, na nusu ya maprince, nusu ya maulama, na nusu ya maprince, na nusu ya mawaziri, watawa pvanu, wadungu majahazi, wende Uganda, wende Tanzania, wende Kenya, wende Msumbiji, wende, watawalia harumwa ze ntsi zinu. Ze ntsi zinu wabali ujuzi mwindji waka hunu. Wao ndo wenda wakafanya civilisation, révolution culturelle yahe le bavu linu. Ikao, apvo ndo pvaka hudja, itsongeze wandru hama mdjomba wa Hadji Himidi, yadjundre mahala maniho, yadjaredjei hunu yarenge mwana mshe wahe. Umwahafu kare, yende yamlele malezi yatso ya kikolo. Apvo ndo pvaka uzaya wandru wao warengwa, hata idjende yamkinihe ukaya mndru hama Kamarudini, no wandru wadjina, Mwinyi Baraka. Mndru hama Mwinyi Baraka wo wazalwa iho. Wadzadze wahe warengwa hunu wataziwa wende iho. Ni maulama masharifu madjamali leli waka pvanu, rowa Ntsudjini, rowa Mbeli. Warengwa watala iho, wende walelwa malezi yatso ya kikolo, yatso ya kinaswara, apvo ndo pvaka nda pvazalihana wanadamu. Ikao baadhwi yahao warumilwa ni Mfarantsa, hama Sheikh Kamarudin, fundi ngudjo zeleza, baadhwi yahao warumilwa ni Mngereza, hama Hadji Himidi, sha wandru warumilwa, watsulelwa umoni mwe e malezi ya kifarantsa hunu, wao ndo waka hankulia, o wana watolwa ni Mfarantsa wale, wapvehwa harumwa ze ntsi za mabavuni, wende wapangwa, wadje wasimizi zo Ufarantsa, wao ndo wawankulia, wawanike malezi mandrwadji. Yaho malezi ya kiungwana wayabala hunu utawanda harumwa ze ntsi zila, wawanike malezi yayo, wao wadje waredjei. Hadji Himidi yadja ndiso fanya izo fundi yahambia pvanu, haya, Kamarudini yankuliwa iho, yarengwa he malezi ya kiungwana, yaho watawa wenda iho, yanikiwa ze falsafa za dini, hata rendehe mufti international harumwa ulemengu wa kiislamu. Halafu yadje Wafarantsa wamrumie Bushini, harumwa uhukumu ye masiwa yo mane, halafu yadje yankulie wanu Said Mohamed, na Said Ibrahima, na Ahmed Abdallah, wakati wapvehwa hula Mohamed Ahmed ngwendo wasome harumwa mna hindrini, secondaire wa kifarantsa ake hula. Weni wawarenge, wayengelele, uka pvanu zo mwaziona hula, baada mwazalwa, zila tsi ze kweli, ze kweli ntsi yahanyu ila ntsi ya kiungwana, nge lazimu eka msomo mdungane no wandru wanu, hana mna pvukao ungwana wahe ntsi yahanyu, ngodjo uredjei. Ze nukta izo zo mbili tsikandza nizishiriye pvanu. Ili izo ngodjo zunduwa no wandru wa tarehi, na no wandru wa falsafa. Ili éclaircisse e namna ya uona o mbadiliho wahe tarehi. Hauka pvanu sisi, mdjo pvazalihane ze mouvement za mwiso zahe istiklali, e mouvement ya mwiso yahe istiklali, yandisa wanu Said Mohamed. Dje mouvement yadunga yapvo, yadja wanu Ali Swalihi, Mbalia, Abdubakar, no wandru wadjina. Zinu tsi mouvement za nkabwa handa. Pvanu, e tarehi idjunduha. Tarehi nde mana ku wakati iyo, wandru ngwambao Hashim, ngwambao Mfuma Madjuwani, ngwambao Masimu na Mtsala wa majeshi, ngwambao Ahmadi Patiara no wandru wadjina. Inu namna ya urenouveler tarehi, tarehi ngedji renouveleo, o djumwa, o ungwana aswili wahe ntsi yahatru, ikao, ukao hantsi ye ntsi yahatru, ha daraja yaheze ntsi ikao ngeshi pvadzima no ulemengu wakati iyo, heze daraja za ilmu, heze daraja za ustaarabu, heze daraja za yezi na diplomasi, ne zindru ndjina. Fundi, hunasema pvo upande wahe dini ne mila. Ye Usilamu, wakati wahe mkolo, kariono kana, wakati Bob Denard yadja pvanu, sha hakabidi ya silimu, nataka para Mustafa Mhadju. Kadjoka ila kweli, hau ila ndrabo sha, hende hasilimu, haonesa ka hasilimu. Ye apport ya Usilamu, harumwa ye makati ya ukolo, ne makati ya wanu wandru waka utapidia warenge indépendance ika namnadje? Ngapvo ndrongoo mbili ndizo ndjoshinda nambe. Ndjoshinda nambe ukaya wakati nahambia pvanu ka maulama wendji watrawa pvanu mkolo, wenda harumwa ze majirani, ze nasaba izo ngizo yapvo. Hata mpaka leo, miongoni mwao ngapvo mwananya mbaba wa fundi Ramadhani, enda Msumbidji kata nyumeni pvanu maha mwiso fundi Ramadhani ala iho, Ramadhani Omar. Hala ulauliya wanduhuze walo iho, mimi, na mina wandugu zangu wendji walo Zanzibar, wanaume wa bakoko wangu watala iho. Bon. Sha hunu ndani maulama wabaki pvanu. Ani wakana ila furswa ila djirma yoka wa imposer usilamu, hama. Allahu Akbar. Wabaki pvanu, maulama wabaki pvanu ye daraja ya mwando, wadjipvuriya harumwa ye malaho yahao, ne malaho ya handu zao, ne misihiri, ha usomesa wana hao, ne wananyashe hao, ne peuple yahao, usilamu, hule, pvatsina ugongana ne yezi ya kifarantsa. Wadjishughulisa na révolution culturelle, éducative, pvatsina utsaha wagongane ne mfarantsa, wamra, esale nge kusavoir, nge kusavoir. Wapanga wa emaulama, wadunga yapvo, waka wadje harumwa entsi inu kamili. Ikao nusu yahao wadja waka makadhi wakati wa mfarantsa, ze Sheikh Abdul Ghafur, wa Djumbe Fumo, mwana mfaume. Hata dje waswili ze Sheikh Ahmada Mfuhaya, hata ya, wao wadja harumwa entsi inu kamili. Wandru wao wadja fanya ze madrasa, wapanga emaulama, ikao ndo wakaudja, wake nkonyo ndzima ne mabani hao, oharumwa orenge istiklali ya Komoro. Apvo ngodjona, ka wakati istiklali ya Komoro yakaurengwa. Mufti al-Akbar yapvira. Edjirma yahe oharumwa horenge istiklali. Ndugu djodjo yambe uka ika indjira, ani ya Ahmed Abdallah, na Djohari no wananya wandru wadjina. Ndutsoredjeyi oharumwa discours yahahe, wende waishiye. Osiku ya indépendance yakaurengwa. Ehe. Na enu wananya hama ndao. Apvo nge djirma ikane maulama wa kiislamu, wakau jouer rôle ya ubalili ya mfarantsa, yatsiritanaswarishe kidini, yatsiritanaswarishe kistaarabu. Yani, karidjerende ha wanaswara dini, karidjerende ha wanaswara wa kistaarabu. Yani, wandru malaiki. Watsona dini masusu. Sha ribaki kwa toujours si Waislamu, wa Komori, Waarabu, wendza uhususiya wahao wa Afrika. Ilo funvu la handani. Ela pvili, luka emaulama, kwadja paro katengwe bidi ngweshiyo, tswambia ukaya, Sheikh Ahmed Kamaruddin. Ilo ndo dzina lidjulihana. Sheikh Ahmed Kamaruddin. Sha uwo nde yaka uwakili ye Farantsa, République française. Ha urume masiwa yo matsanu. E siège yahahe ika Bushini, haka uruma ye masiwa yanu yo matsanu, yani nde mane ya Komoro, ne le dzima la Bushini. Ha uwakili Farantsa, apvo nge udjuka ustaarabu wa kiulaya wahe mwanadamu uwo, no udjuzi wa lugha wa kiulaya wahe mwanadamu uwo, uka daraja, hata itsongeze Wafarantsa wamreconnaisse uka ye mndru wa ureprésenter République française, administrativement et économiquement, ha daraja he masiwa ya gérer masiwa yo mane, ha yo matsanu, ngudjuka mndru yakana daraja ya ustaarabu. She mndru uwo, Sheikh, mufassir wa Qur'ani, mwandzishi ika udjuzi wahe wa harumwa lugha Kiarabu, waswili mwiso. Uka sommet yahe lugha Kiarabu, sa nize lugha ndrwadjina, nde poème. Ze poème zahe mndru uwo, kawe udjo ufanya poème ndzima ikashiyosha kamili. Ze poème zahe mndru uwo, izo Warabu weka uzisoma wenda maghashi. Tsi ndizo basi, e daraja ya udjuzi wa sharia yakanayo, wo udjiri masuala Al-Azhar ya Misri na Maka, yashinde mamufti iho. Handzishiwa yeye. Edja towe ndrazi. Ye hundra ndrazi hatowa. Apvo nge apvo ngono kaya o Usilamu, enamna waka wakati ndro hunu masiwani, no udjuzi wa Usilamu enamna wakati ndro hunu masiwani, zika nde hifadhwi nkuu yahe dini, ne mila, no uhususiya wahe masiwa, zirudi, zika ubakishe djirma yahe masiwa yanu, ne civilisation yahayo, hosoni mwa wakolo. Hosoni mwa wakolo, namna buka, wakati ukolo wakahendelea, baka urumishiha le beya la Sheikh Abdul Ghafur, Barumishele ele beya la Kabardini, nanu wakati ukolo wakaulawa. Barumishele beya la fundi Said Mohamed Abdurrahman, mufti al-akbar wa mwando. Barumishele beya la fundi Mwinyi Baraka. Ikao wandru wakaubaliya ungwana wahe ntsi pvanu waupvehe aux Nations Unies, déclaration ya mwando yafanyiwa harumwa Conseil de sécurité, yindi yaifanya fundi Mwinyi Baraka, nuwafanu na wao. Apvo nge, heye pvandza laho ule wahe tarehi, madamu ustaarabu watrende huru, no ustaarabu wa kiislamu. Wandru wakaena pvondze no soma no redjei, itsongeza, wala maulama wa kiislamu waka pvanu, kwadjaka tengwe mbili harumwa usoma ustaarabu wahe mtawalifu, ili uwaruhusu watekeleze e rôle yahao ya kiungwana ya usécuriser ula ungwana wahe ntsi, eka emkolo urenge pvo dju, sha ho ndani ho moni, ubaki, wendelee, hata usiku le djadidi lidjo umeya. Fundi, ndjambapvi, ukana, uzonesa apvo ukana, omdjo wa Said Mohamed Cheikh, hadja hawo halesheya wa Komori waka pvanu kala, wa Maore, wa Bushini wasa warenge istiklali yahao. Ama e génération ya mwando iyo waonesa ukana, ketsi aula, ukana raka tsi no wana, wabidi warenge ze anzima zinu, wasomese wana. Ye idjadje indépendance yinu, wandru wadiso fikiri namnadje, wakati ndrini wandru wadiso wadjinasibiyo ukana pvahe bidi wandru warenge istiklali yahao. Kabla raha nidjadjibu le swala laho, kheri ni Said Mbavi, ni Said Ali. Hizo fundi yazamba pvanu, he usilamu hali wakaya, hususwan ne daraja ya Sheikh Kamardini. Sheikh Kamardini ni le foto lahahe. Sheikh Kamardini. Mdzima mengoni mwa wafaume wazalwa harumwa majumba mahuu ya. So harumwa maarifa yahahe, ila mno, ono tawassuli al-Asmail Husna, ino yahahe, ino yandziwa ha shiarabu. Sha poème, ha? Poème. Ni poème yandziwa ha shiarabu. Apvo nge maarifa yahe mwanadamu uwo, harumwa ze lugha pia, hakaudjua Kiingereza, hakaudjua Kiswahili, hakaudjua Kiarabu na Kifarantsa. Mwanadamu uwo. Tsi haidjatosha, wakati rirengo autonomie interne, basi yende yadja ne beramu ya handani, hamba Said Mohamed Cheikh kaine beramu, idjo durumie ika rirenge istiklali yahatru, bo Said Mohamed Cheikh, haifanya haihandza, Sheikh Ahmad Kamardini woyi. Kaidjatosha, uli hazi nufuli yazamba ho usilamu. Unu mswahafu, wandziwa ha mhono, oyi mdzadze hahe. Mdzadze wa Sheikh Kamardini woyi, nde yandzi umswahafu unu ho mhono, ili wonese ukaya itikadi sha kidini ya kiislamu, ika idjoko, irwando ndrondro harumwa imasiwa yahatru. Kaidjatosha, mswahafu wa madawu. Mdjomba hahe, mdjomba wa Kamardini na Sheikh Ahmada Mfwahaya. Inde sharia. Nde la loi, sharia, shandziwa ha mhono. Mdjomba hahe nde yashandziha. Inde ze shiha, harumwa ye daula yahatru ne masiwa yahatru ki, rabu, e namna mndru yadjo do urithi, e namna yotowe zaka, e namna ya ufunga tsumu, ndeze sharia pia za hwendesa daula, zandziwa he hali inu ha mhono. Ili ithibishishe ukaya, e dini ya kiislamu, ika itene hakoho, harumwa entsi yahatru, ndo, ndo, ndo. Ono, yo ndi mbapvi nakandza nuhakikishe randzi, ngeri ndile harumwa le swala, sha Halafu fundi nihunganyizize harumwa fundi. Ba inu nukutwa muhimu. Angalia ukaya e beramu rangi ya vert. Ewe. Na mwezi, na nyora nne. Zilio na tafsiri mbili. Tafsiri ndzima ndo ukaya ye rangi ya vert inde rangi nkuu ya usilamu. Mtrume hakana beramu ya vert. Mengoni mwa ze beramu zahe. Izo kweli hadokana beramu ya ndzidu Wakati ukana beramu ndje wakati, sha kana beramu ya vert. Tsi basi, ye vert, ene mna Mnyezi Mngu yarisomesa harumwa Qur'an. Inde rangi ya heli pvao la mbepvoni. Apvo eka mndru wa masha Ahmad Kamaruddin, mwalimu wahe daraja ila nahwambia, harumwa ntsi ikao yo ndo ya pvili hunu ulemenguni, basi, yatsurihanya dini bado usilamu. Hatsauwa uka e beramu yahayo ngebaliyawo rangi ya vert, yapvo e beramu yahatru ibaliye rangi yahe dini yahe ntsi. Yo tafsiri ya handani. Sha tsi basi, inu beramu ya masiwa, ipvandre sha ntsi ikao sho vert. Ipvandre sha ntsi ikao ze namna nne zaho ulanga oharumwa wakati, randzi ntsahaya hata sihazi ne zindrwadjina, sha ye ntsi yo kelawa emani maiti. Apvo e beramu inu ngiyo na fasiri mbili. E fasiri ya handani, fasiri ya dini, e fasiri ya pvili, fasiri ya ulanga. Mutsi. Mbili, ndo mwezi. Omwezi, nde namna yo nguwo na fasiri mbili. Omwezi inu nde alama ya usilamu. وقمرا منيرا. Yo Qur'ani yo nahambia. وقمرا منيرا. Usilamu unu mwezi unishiya ondro. Heli Mnyezi Mngu yaswifu. Tsi basi, Waarabu wakati waheleleya lesiwa la Ngazidja. Waheleleya lesiwa la Ngazidja. Waliheleleya masihu ne majahazi yahao. Masihu ikao yakana mwezi. Izo zandziwa harumwa ze tarehi. Masihu ikao yakana mwezi. No mwezi oharumwa ezisiwa, wo uwala hakuu, raha no harumwa emabara. Uka omwezi oharumwa ezisiwa, ngoremao enuru yahao, odjumwa ebahari, weka wangaliya pvo masihu djumwa, yuka madhahabu. Unishiya harumwa entsi enkavu. Lazima omwezi wotsoka, madama ngauremao pvala, kotsurema harumwa ardhwi nkavu. E ardhwi nkavu yanwa enuru yaho mwezi. Sha ngauremao djumwa ebahari. Ebahari, irudi iredjeza enuru odjumwa mwezi, apvo nge unishiyao hakuu. Inde mana Waarabu wamba ukaya, هذه جزيرة القمر. Shinu isiwa sha mwezi. Shinu isiwa sha mwezi. Le dzina ilo likaudja lirengwa no wakolo. Walitsanganye, walinike masiwa piya, pvo wesa wayatawaliya. Inde mana uko harumwa le dzina, wo wamba les îles des Comores. Yaani watiya S. Halafu hunu, les îles des Comores, iho Mayotte, iho Ndzuwani, iho Mwali, na Grande Comore. Harumwa emandzishi yahe tarehi ya kifarantsa, kuna hundra Ngazidja. Grande Comore. Hauka ini, wandru wenyi le dzina, Jaziratul Qamar, île Comore. Halafu zidja wakautsanganywa harumwa administration ndzima. Wone masiwa yala amba les îles Comores. Akwa ile mdzadze. Iyo fasiri mbili. وقمرا منيرا. Apvo nge harengwa mwezi. Hauka shinu, enu masiwa ya dini. Harudi harengwa mwezi, hauka yo nde tarehi enamna le dzina lahambwa. Pvadja ze nyora nne. Ngizo na fasiri mbili. Ze nyora nne enamna rafasiriwa, rambiwa uka omwezi weyi mtrumwa Mungu. Haswefulwa وقمرا منيرا. Baada yapvo, ze nyora zo nne, wande makhalifa wane watrende warume daula kiislamu baada mtrume. Abu Bakr, Umar, Uthman na Ali. Shifasiri yo wiyo, ya dini iyo. Idja, Itso ndiyo wiyo, hauka masiwa yo mane. Masiwa yo mane. Mberamu ya dini. Yo nde mana pvokao, Mohamed Taki Abdoulkarim Mboya hadja. Haka ukamilisha. Ili yahakikishe uka ye veri inu, no mwezi, neze nyora, inu tsi beramu ya fasiri ya ulanga basi. Sha yo beramu ya fasiri ya dini kabla ho ulanga. Hadja tiye Allah ne Muhammad. Haonesa. Yo nde mana pvokao, Wakomori waungwa na Mungu, kwadja pvoshela marahaba, wala kwana uparo pvoshela marahaba ye Nouvel Ensemble des Comores. No wenyi yo, wadja wazime beramu inu, wadja ne beramu ya mitasi, ya rangi zindji, ndo atsodjuwa pvala ndo wala handa hubi ngwendo dahu. Pvanu yapvo, tsikahandza upvele wendo, kitarehe. Sha kadhalika, mrenge shabaha, na yapvo ngamrongozo wana wahe Komori pia, harumwa ze ndrongoo nazamba pvanu, tsirongozo wana wahe Komori pia. Sha mrenge shabaha, mko wewe mtrangazadji wa Shimbeni. Na sisi rilio pvanu, si wakalimani wa Mbeni. Na pvanu ngasi harumwa likoli ya mwando ya Mbeni ndiho rirongoleao. Mrenge shabaha, nambiyo wana wa Mbeni. Waelewe, ka pvanu Mbeni, inu nyindrwadji, inu nyindrwadji, inu tsi Mbeni ya heze ndrongoo zinu zilo leo mzonao. Mbeni inu nyindrwadji randze zama izo. Pvanu randisa pvo mwisizoni, he daula huru ya ho Wakomori, ya he masultwani, basi ngamonao. Wakati le djadidi la kaumeya, le tunda la mwando limeleza Mbeni, ze alama nkuu zilawa Mbeni, bo wana wa Mbeni, bo makadri wa Mbeni, bo wanaume, bo wanawashe mwono, omswafu wandze wane mwanamshe mu Mbeni, ikao nde yaza wandru wafanya zinu. Ili ka ngarimrongozaoni, ngarimwambiaoni, mtsidoro nandro adingoni, mtsidofikiri ka si maveke, mdwele wa uka ngarimwambiaoni, ndrongoo pvokao zo muhimu, wanyidju, mdodjidjuwa ukaya, nyi tsi dja wendji, apvo kedja lazimu mdwende hama wandru, au mdopva hama wandru, au mdorongoa hama wandru, ilazimu mdopva hama itarehi yahanyu, nodjifanisa niyo hauka, ena mwana Mungu na Mungu, mwendza baraka, ye ule mafahu wa mtrendeya. Shukran. Haure formule mapvi ye suala nakanauzisa, harumwa maha 1960, wadja wandiso hudja, makadri wa nyumeni, Taki, Mohamed Taki Abdoulkarim, Ali Swalihi, Ali Mdudjaye, wala wandze wasomo wadja. Ama hone sababu Pataki omaya hadja, harongoa, hafanya discours, hama mdji wa Mbeni, haonesa kana, tsasi ridja. Tsasi ridja, kauli kali, ine ya shaishi harumwa yentsi, ka tsasi ridja apvo, ndo wakati ukana rinikiwa ze dhwamana. Tsongeza, wandjia balbala yahe, daina Said Mohamed Cheikh, harumwa shayo, kana ndjia haku haku, sha tsonesa ukana, ye istiklali djadje, za barindini wakati unu, omwisizoni waho maha 60, maha 460, omwisizoni wahe maha iyo, wandru wadiso habili istiklali, za barindini wandru wadiso habili makati yayo. Le swala ilo muhimu halisi, ukaya, le swala landisa, kandzo wakati Bushini wa rakutu wasina Bushini, Wakomori waka mahalani piya rahundani rapvondze, watsondiso na le swala ilo, ka nge lazimu usiku rike na istiklali. Kari ka pvadzima sino wa Bushini, leo Bushini warenge istiklali, esi sehemu za barindi, nge lazimu rike na usiku ridjerenge istiklali. Ahonesa mfano, inu katiba, memorandum ya 1961, inu ifanyiwa no Wakomori waka Zanzibar. Wakale parti Molinako. Kabla ye Molinako. 65 ndo ye Molinako yakawandisa. 63 ndo 65. Sha inu 61, randzi sa Bushini warenge istiklali, Mando wandru fundi ya wavumbwa pvanu walo Zanzibar, ne zentsi za iho. Watso ndizo habiluka lazima usiku rikere ni istiklali. Basi wo Komoro waka Zanzibar, 1960, 61, wafanye mémorandum yinu. Waipveshe ya waisinyi kwa Komoro walo pvondze, wandzo rirenge istiklali, mémorandum nda yinu, tsa yinu, ngiyo pvanu. Wadisa wiho. Kana baraka. Kaidjatosha, ye 60 yo wiyo, malo waka iho wa habili, nano Wangazidja waka pvanu mawatwani, wafanye mémorandum yinu, omwaha ndo wo 1961. Wo isheka waka Zanzibar wananyawo, wafanya katiba wapveshe idaula ya Farantsa, ngandzo ridjiri, rike istiklali yawo, wo waka hunu watsofanya tsa linu, waka ulipvesheya madélégués wahe Assemblée na Parlement français, ikao wadja hunu harumwa msafara. Basi notabilité yaka wakati uwo, wafanya le katiba linu, waka ulinike madélégués wa kifarantsa wadja hunu masiwani harumwa tournée, waka uwapvesheya. Yo ne imani ikao, e Assemblée nationale ya kifarantsa, wakati uwo, ha? 1968, le 3 janvier 1968, e Parlement ya Farantsa waka obligé wende wafanye sharia, sha uka nge lazimu Komoro, nge dingosi redresse wafikiria, be wenyiyo, ro walo pvondze, ro walo ndani, wadjuse zitswa, ngwandzo istiklali yahawo. Halafu, wadja pvapva zania ye sharia isho, 1968 tsena, harumwa shinga sha saya, hata ridjiri waswili 1974, esha ila, sha ufanyisa ze référendum, sha 74, e daula wa Shifarantsa wa shivoti, uka apvasa yinu, 1974 pvanu, nge lazima ye référendum ya Komori ifanyiwa, riwauzise uka e kweli ngamwandzo istiklali yahanyu, wa Komori. Indépendance, référendum ifanyiwa wakati uwo. Halafu, parlement, sha harumwa ye référendum iyo, o wana wa Komori waka pvondze, wanu wa Molinako 65 iyo, sa wanu, wadjusa le sauti yahawo, wapare nge hani ha pvondze, e parti Molinako, Mouvement de Libération Nationale des Comores, waidjusa iho, Abdou Bakari Bwana wahimise shama isho, wandiso shangiriya. Kaidjatosha yapvo, 1968, pvadje grève yaho wanazioni wo lycée. Ikao le dia walivumbwa yapvo, wo ndo wandisa apvo, 68. Wahabili pvao, wadjunganya ne Molinako, wadjunganya ne wazee waka hunu, wambe uka apvo nge usiku nge lazimu renge istiklali yawo. Istiklali, 74, e référendum ifanyiwa, sha pvasha fitna. Fitna la kifarantsa, wasibu hari, wamba ukaya référendum iyo, e lazimu e résultat, ilawe isiwa ha isiwa. Ridjo kali la fitna litsahwao no Wafarantsa, wandzo wagamate shi isiwa sha Maore, apvo nge nde mana kwatsi tayari yo uka e référendum, e résultat itolwa globalement. Sha kaidjatsosha, e daula ya Komori, autonomie interne, wakati wa 74, Ahmed Abdallah waliyo yapvo. Wahantsi uka lazima e résultat ritowe, nde mana wandre résultat iyo, ya ukaya 95 pour cent, 95 pour cent. Yahe population ya Komori, yahe masiwa mane, wamba uhuru ne lazima renge istiklali yaha, rirenge. Sha pvo wo, hele fitina lahawo, wende wavurwa, wa Maore, watsozingara shipvandre sha Maore, wa Maore wendji, kwatsuandza istiklali. Waka wavote 65 pour cent, waka umaintenir, waka umaintenir, ili wadjo utau uhura, warenge she isiwa sha Maore, halafu le fitina landisa. Wala tsi wambia zo nandzo kabula ukaya. Wakati rilo na autonomie interne, rikapva madjana ne Maore, ukapva ka madéputé wa Maore, Marcel Henry, haka député, mi naye, 71, ya Younoussa Bamana, Marcel Henry, o pia rika pvadzima, sha waka madéputé, Marcel Henry, haka ministre, Docteur Martial, haka ministre de la Santé, Said Kafi, haka ministre, wo pia wa Maore, waka uharumwa autonomie interne, sha le fitna lidja landisa 74, he référendum. Donc, e référendum ifanyishiha, masiwa ya Komoro yo mane, rawaza uka nge lazima ike masiwa ya Komoro yo mane, warenge istiklali yahe, randzi usiku. Yo nde mana le 6 juillet inu 74, pvafanyiha ukaya uliho e Farantsa, wandzo watre fitna, na rende o Stade Baumer, rende reirenge ifakuzi. Pvafanyiha le 6 juillet, wandru wende Stade Baumer, Ahmed Abdallah Abderemane, yasa yapvo yamba ukaya, haka urongoza wa Komoro, harumwa istiklali iyo, tsa inu, le foto lahe tsa linu Ahmed Abdallah, indo wandru waka Stade Baumer, wakati uwo, le 6 juillet, raka urenge istiklali ha ufakuzi, hapvo yaka le fitna la Farantsa, wesa wangwandzo warenge she isiwa shawo, waturike fahara. Kadiriya. Bala pvakazi accords za 15 juillet 1973. Izo zi mana wandzo watsustehi ndrini? Mana watsustehi fitna la Mfarantsa. Uka pvatolwa délégation, wende wahadisiwa ne Farantsa, hapvo ye référendum ya yafanyishiwa. Kayiri, istiklali inu, rirenge, na pvamwedja na uwandzani, watsustehi ne Farantsa. Halafu wende e daula ya Farantsa watra mharibati wawo yapvo, itsongeza pvao wala zi accords za le 15 juin, zifuku yapvo, yo ndo mana pvanu Ahmed Abdallah yakofanya ufakuzi unu, yambe kwa pvo nge yapvo eka kamtsukubali raduka na uwandzani, mwentsilile masiwa yo mane, no rabaki na uwandzani, apvo nge yapvo ngarenge istiklali yahatru kifakuzi. Halafu hafanye geste iyo. Sha ezadjiri ndrini baada yapvo, ezadjiri, wakati wandru waka usa Stade Baumer, warenge zinu, wandru kwadja préparer e délégation ya Maore. Itsongeza, wa Maore kwadja hudhuri harumwa Stade Baumer. Halafu wapveze haraka wafanye libundjilio linu Stade Baumer, pvatsina umwaza ukaya, sha pvanu, e délégation ya Maore kwadjadja, ika ulazimu ritambi tambi wawo, délégation ya Maore wadje rikesi nawo, nge libundjilio ringu lifanye le 6 juillet, Ahmed Abdallah yaka. Wandru warenge délégation unilatérale. Hele tengo leo. Naam. Abe tarehi ngapvo waonesao kana Said Ibrahima kadjaka handza indépendance inu. Ko indo akana, kadjaka handza indépendance inu haraka. Be kwa wakazo nonsa kana raka tsi, kasina ze djirma, zoka zirenge indépendance. Sha, hadi haka yarumwa parti nyambao, parti vert. Naam. Ngapvo waka parti vert, waka parti blanc. Naam. Kandza ridjuwe eze parti zinu zo mbili zidjuwe roli hindrini harumwa omrengo wahe istiklali yahatru ya Komori. Ye swala ilo li namna iyo. Zo, ze parti, zo ze parti nkuu zaka unu maswala. Parti blanc ne parti vert. Parti vert ikana Ahmed Abdallah na Said Mohamed Cheikh ibn Ibrahim. Parti blanc ikana Prince Ibrahim na Ahmed Jafar. Pvanu Said Ibrahim na Said Mohamed, wakana haki wo waili, ukaya, Said Mohamed amba ukaya, kari profita apvaha, wo istiklali irengwao ze ntsi za Afrika waizirengao hamwemwe, rarenge yahatru. Kabla wa Bushini wedja kutuwa, apvapvo ze ntsi za Afrika, Senegali, ne ze ntsi zindrwadjina wanikwa istiklali, ha uadilifu, na rirenge yahatru pvatru. Wahe Said Ibrahim amba uka asha wao ngwaona haki, hauka wao wahisa, waona, wapanga wana walo wastaarabu, ze dhwamana za daula wadjo ushinda wazendese, sisi raha, wanatru karidjashinda rawapanga raha, eka ritsu subiri mbapvi, rapanga wana, wakana wastaarabu, wadjoka majiji, wadjoka maingénieur, wakana maprofesseur, nge raisa ila rarenge istiklali yahatru. Ila raho mdjo wa Raho mdjo wa Taki, Mzawara. Raha wedjadja. Raha wedjadja. Raha wedjadja. Halafu pvangu halindo wadja. Ramba ka, sha, yapvo nge yena risahamili, sha pvapva hangarendjiyao harumwa statut autonome interne ndo pvanu waka wafikiana ukaya, yapvo nge pvo ritsorenge istiklali yapvaha hama ndo wandru wadjina, sha rilindo ripange wastaarabu nge wadje, ena rirenge statut autonome interne. Halafu renge statut autonome interne, ndo pvanu fundi ya wambia zo, Shehu Kamardini woyi, harengwa haka fonctionnaire de l'État français wakati uwo. Basi wo nde yaka urenge na zijana wanu, Salim Rudjae, wari Taki, pia ya orienté Bushini, wandjia harumwa ze likoli nkuu, wende wasome administration, na justice, na ingénieur, na ingénieur pia, ya wapange, ili ritayarishe ila indépendance yahatru siku ridjoka huirenga, rikene wataalamu wadjo ushinda wareze dhwamana izo. Halafu, apvo ndo Manu Taki, baada wesa wahadja, wakahamba uka tsi ridja, Abu Said Mohamed Cheikh, apvo nge haka honesa ukaya, mka urilinda. Rile mangaridje, tsasi risa ridja, ena mrininke ze dhwamana ndingohi za daula. Apvo haka ena Ali Mrudjae, inspecteur de l'enseignement, eka ena Ali Mzawari, conseiller pédagogique, haka ena Said Ali wa Said Turuki, juge wa kamili, bon, docteur Said Bakari, bon, juge, bon, médecin chirurgien. Donc, ebe ya ilo lika lidja Darwesh Abdallah, Darwesh Ba, zontsi pia, makadri wa wadja, wa masiwani, wadunga na wadja, harumwa tono vingtaine, aux années 63, bon, halafu ndo, 73, halafu ndo pvanu waka udja pvanu ndo ka tsasi ridja, apvo nge apvo pvanu mrinike ze dhwamana ngereza. Ndo pvanu ze ndrongoo zaka udja. Apvo nge zila parti zundriha, zuka mbili nkuu, eya raru nde Mulina Kwini yaka Zanzibar. Wala hula wahadja, wadja watsanganyiha, hau wamba ukaya, ngarirengo istiklali yahatru. Apvo nge wadja ze parti zizo mbili, eze parti nkuu zaka hunu, zatsanganyiha Ustadh Omer, wakarenge istiklali, hau pvadzima, pvamwedja neze parti zilo wadjini. Sha huli wandru hata amali. Wahundru ka, sha pvanu Mouvement Populaire de Maore, kwatsu harumwa msafara unu. Ngono, harumwa ze voti zila wafitiniha, wabaki kwadjadja, parti za opposition wo Mulinako, parti Umma ya Prince Ibrahim, Pasoko. Na Pasoko, wende watsanganya ka sha, apvo ngaridjo djuwa henda rarenge istiklali, indépendance unilatérale, nawe wananyasi wa Maore, wo, raha kwadjaza resuli hunu, karende rahadisi sinao, randzi, raka sinao, nge radja rapanga daula ya masiwa mane. Donc, ze parti d'opposition izo, ndo waroha, pvatolwa délégation iyo, wakaheneliwa wananyasi wa Maore, mhadisi, mkubali, baada ze référendum isifanyishiwa, na mkeradhi, kori tsodungana ra wentsu ila taridjoronde leo, idjerike pvadzima, ripange daula ya masiwa. Ehe, le fitina la mzungu lidja, ya hari yapvo, mafua. Donc, le 6 juillet, lipange ukaya, délégation ya Mouvement Maore, wadja kaya. Watawa, haize parti d'opposition zakao wakati kinyume neze nkuu izo, wamba ukaya na randza wo wananyasi wadje randzi, kese ila ridje ripange daula ya istiklali ya masiwa mane. Donc, le suala liki hali hii. Baada ya tarehi 6 yaho mwezi wa juillet, mwaha 1975, Komori warenge istiklali yahao. Mezi mitsanu après, istiklali yinu ikubaliwa harumwa le djumwa daula. Ye, baada apvo mwezi wo Ifarantsa, watriya balbala, bata kwadja voti harumwa ye droit ya uko wa voti ka kuwakubali. Izala wana hindri ni baada yapvo, harumwa ye na période wo urenge istiklali hata waswili harumwa le djumwa la Nations Unies. Ezadjiri apvo ndo ukaya, ye hali iyo. Nde délégation ya handani ya Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka, baada ye Ahmed Abdallah afanye déclaration ya 6 juillet, le 3 août, ze parti zaka opposition kinyume he parti Blanc et Vert, wakahuro hawende watsahe délégation ya Maore, ridje rike sina upvadzima. Wa Maore, wahadisiona ze parti izo, ukaya sisi, eka Ahmed Abdallah ndo wende yake président, kari si wa Maore kana hudja. Au ye urenga rantsi hale na. Ya Said Mohamed Cheikh, ya Said Mohamed Cheikh afariki. Onge ikayo ko wende. Ye kaudja he, omto he chef-lieu. Ye hula, hula, hula. On est rancunier. Onge hulu ya Said Mohamed Cheikh. Na Ahmed Abdallah, wandru waka déplacer capitale, wo, ntsu yo wamba capitale. Udja hunu, arite harumwa nkodo iyo, eka wende hondo yake président de la République, wa handani ya Komori, si wa Maore kana hudja. Wamba zila usoni mwe parti za opposition, waka wende wahadisiwe nao. Yo nde mana kao, pvafanywa ufokuzi wa le 3 août, wafanywa ne wale wa Swalihi, ne ze parti d'opposition. Le 3 août. Hausa, Ali Swalihi haka ushangiriwa neze parti neze parti d'opposition, wala waka urosha, wala wa Maore wawatsahe, wala ndi wadjihundru ka, ena rishandje Ahmed Abdallah, rirenge Mohamed Djanfari, ba wa Maore wamba uka ika Mohamed Djanfari nde hudjo ke premier président, na ridjo marché sinani. Na nde mana pvahe, Ali wa Swalihi ne parti izo, wafanya coup d'État, he le 3 août. Wasisa Ahmed Abdallah pvontsi, ili ridjo udiriki wa Maore. Apvo iyo nde mana Ali Swalihi, ukaya ndi akana ezi wakati yatsuhenda harumwa le djumba la ma Nations Unies. O Nations Unies kadjenda. Za barindi, ndo ukaya, sha kabla pvahanda Nations Unies, Ali wa Swalihi, ngena, baada ya 3 août ifanyishiha, pvarenge Mohamed Djanfari nde yahe le président. Ndarenge Ahmed Abdallah, hadja mettre en surveillance. Mohamed Djanfari yahentswa président, ne comité national de, ngone inde délégation ya la Nations Unies. Daima. Yatrilwa la Mohamed Djanfari. Mohamed Djanfari woyi nde yahantsiwa yake président par intérim yahe, bon, 3 août yafanyiha. Le 3 août yafanyishiha. Pvahe Ali Swalihi nge ministre. Halafu woyi, kabla he Nations Unies, inde délégation yaka he Nations Unies, wadamfiye candidature yahe Komori. Apvo katsele wandru, itarehi 3 yaho mwezi wa août, baada ya mndru mrengo wa indépendance. Ali Swalihi kadjaka harumwa, kadjaka na présidence. Kadjaka na présidence. Yaka président Mohamed Djanfari. Yakodja, akaudjadji, baada. Ikahudja baada ya Nations Unies, wesa wakubali admission des Comores aux Nations Unies. Sha mwandzo nihwambiye ukaya, hazinu fundi yazamba, pvanu ngapvo wandru watrende, woyi Mwinyi Baraka. We, ele 3 août yafanyishiha, Mohamed Djanfari le président, le président, Mwinyi Baraka ndi yavotwa ambassadeur. Hanomewa ambassadeur wa handani. Nations Unies. Aux Nations Unies. Woyi nde yakubali candidature yapveshe pvehe Conseil de sécurité des Nations Unies. Yende yayinike comité des sept, yaani, Conseil de sécurité des Nations Unies, wabali candidature yahe Komori, wepvehe harumwa Assemblée générale des Nations Unies. Mwinyi Baraka wo. Woyi mwahunu mdjini, mengoni mwa walimu wavumbulwa Kamardini, fundi havumbuliya Kamardini. Basi woyi nde yakahwelehe candidature harumwa Conseil de sécurité des Nations Unies. Ikubaliwa neze ntsi ntsanu nkuu za kilemengu, wairenge, waikubalia admission des Comores. Basi Mwinyi Baraka hakorongoa Kingereza, mengoni mwa eza atambishe représentant wahe Farantsa oharumwa Conseil de sécurité, yapvo kwe mndru yabali candidature ya Komori, badala ya urongoa Kifarantsa harumwa ntsi ilo ya francophonie, hadja hakarongoa, hakahwi présenter Kingereza, na aya za Kur'ani, na hadisi za Mtrume, ne le kiemba ilo. Donc, e représentant de la République française, haono haya. Kadja ivote. Kadja ivote. Kadja vote ye candidature. Waye. Sha ze ntsi nne nkuu, mengoni mwa Shini, waivote, ndese ila wiyo wiyo. Yo ndo pvahanu ye candidature yaka Mohamed Djanfari yakubali délégation yinu, ikao ye délégation yinu, wanu wandru wahe Molinako na Pasoko. Waka ureprésenter masiwa yo mane. Mndru Mohamed Djanfari yawabalia, wendo harumwa. Awaka wa Maore yao. Awaka wa Maore. Harumwa délégation yinu. Mwelewa wao. Donc, wendo waka udamfi, apvo nge candidature yahe Komori ikubaliwa aux Nations Unies à 100%, sauf la France. Eza djirili, représentant de la France hafanya abstention. Apvo pvadjiri mba incidence diplomatique yapvo yadjiri pvanu, itsongeza hadjuha haramu, iyo haro hale tengwe, henzahe, ma journaliste waka mdunga diwoni, she iyo parenthèse. Donc, randzi yapvo, e Nations Unies wakubali masiwa ya Komori yo mane, wayadamfi hata mpaka leo uka yo mane, e OUA wakubali uka yo mane, e Ligue des États Arabes wakubali uka yo mane, e Mfarantsa yatali gadi yamba ukaya, tsi le hali iyo. Akubali indépendance, akakubali uka masiwa yo mane. Na ikubali, na indépendance kadjadjo andza ikubali, sha hashindi hahe Nations Unies, hashindi hahe OUA, hashindi hahe ze Ligue des États Arabes. Donc, iyo nde tsudjeka. Apvo nge, tsitsuhandza ni fasiri yapvo. Maulu zendo kutwa fundi yazamba pvanu. nizike mbenu. Za ndani ndo ukaya Wafarantsa waziya e natija yahe référendum itsike ndzima. Sha ike yazisiwa na zisiwa. Ili wadjuwa hundre shabaha. Sha hunguwa le siwa la Maore libaki pvadzima nao. Wowo, wo ndo watowa ye idara nkuu ya biashara yaka Maore, ka wo ndo waye hantsi iho, waka mwenyiyo, wo ndo wa profiter occasion yaho mbenu ho wa Sidi Muhammad, na Ahmed Abdallah, na Sidi Ibrahim, na Muhammad Ahmed, ne matajiri wapangiha hunu wazungu, waka wafanya société ya Bambao. Wo ndo wa profiter occasion, watowe bureau yawo iho ya biashara wadja nayo hunu. Sha wakati wadja nayo hunu, warumia le fitna kadhalika. Wambie wa Maore wabaki hula, watsona za urenda, ka wala ndo Wangazidja, no Wandzuwani, madama pvawa wo ndo walo wahuu, usoni mwe Farantsa, wakahandza wamsiseni ntsini. Tawala wadja warenge e bureau, wende zao Ngazidja, waoniyo, wona Wandzuwani, pvao ndo walo wahuu, wamna ntsini huna maesha hanyu yazingamanya. Watiya le fitna lila, waliwala pvala walirantsi. Le fitna ilu, ikao waliwaliya baadhwi ya wandru. Na ndo wana wazalwa ni Wakomoro wa Maore na wazungu. Wafanya métis ya Ukomoro na uzungu. Walisorenga djirma odjumo wa Maore wenyi ntsi watsurehanya ze damu. Hausindihwa ne Farantsa. Apvo mvumbuo Marcel. Martial. Marcel Henry. Ndo wandru wa China. Halafu, wadja waheza le pvondze lila. Wakati rendo harumwa Istiklal, waswaliti wala. Kana wamiyo wananyanyi, na mweshelezi ze wananyanyi, ze ndrongoo Wangazidja na Wandzuwani wamrendani. Mtsikiri, eka mwavotiya na wandru walo ma député, walo ma sénateur, mwavoteya walo ne chef wahe gouvernement. Wakati iyo, mwavoteya, apvo ngwendo wazidi mkandamizani rane namna mkandamizani hale. Wadje ne fikira uka, enisiwa, na natija neke mbali, résultat neke mbali, hapvo wesa wapiha le fitna lila wali warara ngontsu ile. Lesa la tsentsi mahala hapvo dju, wala wabarizi hula uka, enatija Maore, kena ukasa wane yahe masondo dje. Iyo nukta handani nakandza nidjini. Nukta pvili nukaya, pvadjiri fitna mimi ngamliono djao. Laho mtsongezo wa Maore he natija namna lawa. Watsikubali wahadja harumwa le bundjilio la Kaustad. Le fitna ilo lifanya hazi hunu. Baadhwi ya hezi parti zinu ramba u parti za opposition, wavuru, usoni mwa wandru ho harumwa yezi, les blancs, les verts, wakane djirma ya politique hunu harumwa masiwa, wabarizishe pvande sha ntsi, itsongeze umma, no mranda, no wandru wa China kwadjenda. Ho stade. Aya si ngarendo Maore randzi. Rahadisi sina wa Maore. Wauwanu wafanya omonano. Wahisa, apvo no pvaka uzalwe fikira yahe le fitna la kizungu, ze parti za opposition, warosheya omwishiliano, wende wa imposewa coup d'État no wa Maore. Kaka ngamwandzao ridje rike pvadzima ngamdjo utowa Ahmed Abdallah. Iyo proposition yafanyiwa no wazungu wa Maore. Usoni mwa umma, usoni mwa mranda, neze parti za dunga yapvo. Kaka ngamwandzo ridje rike pvadzima. Rifanye istiklali yahatru pvadzima. Kausi rivotira ma karitsuhandza. Karidjo djo urantsi namna iyo. Ridje rikentsi pvadzima. Ike hama rivotisa wananyi, sha ngandzo mtowe wala, wende wa imposer ye coup d'État. Kawe iyo yona mfano wa juzi. Aka iyo nde namna Wandzuwani, wa Abdallah Ibrahima na Mohamed Bakari, wafanya ukutuzi. Wadja wa imposer. Kaika ngamwandzo riredjeyi, madame, wakati ranise état de droit démocratique. État de droit démocratique ya mwando, hunu masiwani, uka hula zila ndeze coup d'État. Ndeze coup d'État, liswali ya Ahmed Abdallah, Djohar na wala pia. Zila coup d'État, état de droit démocratique ya nisa harumwa Mohamed Taki. Iyo ne ntsi ura président, ya votewa démocratiquement, juridiquement, ya kubalwa no ulemengu kamili. Ripvwaza pvala état de droit démocratique. Ta wala le fitna lila wa Maore, lidja Ndzuwani. Ho kutuwa watsoheza bera meshizu. Na ile imiliwa ni makoloneli ikao wahe armée française, beshi wa Ndzuwani, origine. Halafu, idja ngandzo maslaha. Ngandzo maslaha, ngaridjo uredjeyi ridje rike pvadzima, sha ngandzo pvatsike République Islamique. Pvatsike Islamique. Ngaridjo uredjeyi ridje rike pvadzima, sha iberamu ya kiungwana ngandzo itsikaye. Ne beramu ya kiungwana ngandzo itsikaye. Ila beramu ikao wa Komoro ndo waitunga, rahonesa yo pvanu. Re ya mwando, ya Sheikh Kamaruddin. Ra inu ya kamili ya Mohamed Taki Abdul Karim. Wala Wandzuwani, wavwamiliwa ne Mfarantsa, wadje wa imposer. Hama ni namna e coup d'État ka wa imposer wa Ali Swalihi na Said Ibrahima, e ntsu yila no wa Maore. Wadja wa imposer. Halafu, Ali Swalihi, wadja wafanye coup d'État, e na Said Ibrahim, finalement zadjiri tsi ndizo. Wa Maore kwadjadja. Sha wawanisa wa Mwali no wa Ngazidja no wa Ndzuwani, wawafikiana ye istiklali, wawanise zitswa. Wahapvo djuwa kantsi wona Mfarantsa. Sasa wa ne zadjiri hunu juzi. Redja ramba uka ngarifanyao, ngaridjo, Wandzuwani wadjamba ngaridjo dje rike pvadzima. Sha ze symbole nkuu, ze mœurs politiques, mshindzi za ungwana ngandzo zilawe. Pvatsike beramu, pvatsike dzina, pvatsike république, pvatsike, ani pvatsi, sha na rifanye union. Ah, ma yo union des écoles, au union des syndicats, au union, e union. Wafanye ndrongo hama ndizo, halafu, e musadjiri. Wala Wandzuwani kwadjadja. Kwadjadja hauka, e sharia shaka udunga pvala, shika hudja, shi officialiser o ukutuzi. Badala uka ukutuzi lo dhambi, udje urendwa uka wo sharia, ka e udjo tawala, tsi nde ulo na uaminifu. E udjo tawala, tsi nde ulo na expérience. E udjo tawala, tsi nde ulo na imani na watwaniya. Sha e udjo tawala, mndru yazalwa ipvale dju, mantsi dju. Iyo hadisi ndi, na utawala. Halafu wadja warasimishiwa e tournante. Ah, we ingu tawala ba mdjina unda hula, we ingu tawala ba mdjina unda hula, we ingu tawala ba mdjina unda hula. Ele kafu ilungilo na rôle ndi. Halafu mndru atawaliye wandru. Donc, inu unu ukutuzi wa pvili, watrilwa ne ze makri za kifarantsa. Pvanu yapvo tsikahandza wandru warishiliyao, wanu wadjo rishiliya tsena, wapvele wendru. Ka ze makri hula zafanyiwa, zaka uvura le siwa la Maore, zila nde zadja za imposer ye coup d'État ya Said Ibrahim na Ali Swalihi, ani nde ze parti opposition, bien sûr. Ngwelewa, zila wizo nde zenda za tourner pvo rafanye état de droit démocratique. Kawe yo ni pa ya mwando ya ungwana, ya daula ya shiungwana, nde état de droit démocratique. Hauka yo nde faliki ya mwando izawe maendeleo pia. Yadja fanya ukutuzi wa Ndzuwani. yadje yatriya zinu zontsi piya. E nukta iyo, tsikahandza ike mbe nufu. Usoni mwa wandru wadunge maelezo ya fundi, wayelewe ze makri zinu. E namna zidjiriyo, ne namna zipvitsiwao, no wahu. Apvo ndo pvahanu kungu djo hundra ukaya, badi Saidi Muhammad akana haki. Weyamba na rengo ungwana, sawa no wananyasi. Sha Saidi Ibrahim apvaha kana haki. Weyamba pvale na kartsi no wandru watawala. Halafu wamuhambiyo makri ya raru yapvo. E makri ya raru yadjiri yapvo nukaya pvadja beya. Itsonda wala wana. Wadja pvanu. Warwaliyo wazee. Yaani ndi zitakini ze mdru djana mze mzawara. Saidi Hasani no wandru wadjina bazi. Pvadja beya djindru adji la malibéral. Wa Abdou Bakar Bwana ndo wandru wa Molina, kunu wandru wa Pasoko. Ika uwao waka ufungwa, na ububulwa, na ubambaziwa, oharumwa entsi kamili, no harumwa emidji. Fitaka ekina. Nde mana ko yenu siku yetsu affectwa pvanu, wapvehwa pvanu, affectwa pvanu, wapvehwa pvanu. Hata yahombo kango nde wasomese mahala kakanikwa nafasi ya timizi omwaha wa msomo. Harida affectwa hapvehwa hundrwa djira. Ili ze fikira zahe zisindjiyo harumwa emaraiya. Za kiungwana. Le beya ilo lidja, wandru wapihe istiklal. Ha msinadi, ha daraja yahe peuple. Ka wananyao, beya la djuli la trende. Waundriha harumwa ze yezi. Ikao ze yezi izo, apvo ngizo ntsini mwa mvuli wahe Mfarantsa. Waka urumilwa baadhwi ze nyakati we wataabisha. Sha, pvo nandzo naswili tsina wanu, ndo harumwa emakri ya saya. Hauka emakri ya saya yarumishiha. Ndo uka wakati lazimu ungwana udje, Wakomori wavoti uka ungwana ndo u. Ngarirengao, ngarirengao. Wafanya makri mbili. Emakri ndzima, ndo mkutu wa lesiwa la Maore. Emakri ya pvili ndo uka istiklali itsirengwa ne mihono yaho wapvale djungu. Yaho wapvale djungu. Sha nda wala wandru wadjina wandzani wahe mkolo, harumwa baadhwi za nyakati. Bishi fikira ya ungwana wakanayo, randzi Saidi Muhamadi na Saidi Ibrahima hata udjo waswili Taki, hata udjo waswili Mrudjae na Muzawar. Bishi fikira ya ungwana wakanayo, she enamna waivia, udjumwe fikira ya ungwana, tsi sawa. Mi nde namna niaminiyo mimi, tsi sawa. Ne namna fikira ya ungwana yaivia, harumwa Salim Himid, harumwa Mbaliya, harumwa Ali Sugu, harumwa Abdou Bwana, harumwa le beya lila ikao, wao kwadjaka utsaha ndrongo ikatsi no ungwana, be she ridjo hulwa refu. Ngamdjo kiakili na kitarehi uka efikira ya ungwana ne ze vision zahe namna ya ubali daula huru zivia harumwa wala raha nao, raha no wawatrendea. Le beya la Taki na Mzawar ni wandru wadjina. Halafu mzungu afanye makri. Ungwana yalema emandza. Yapvosheye mwana pvo yakauzalwa, tsi nde mwinyi hamili. Sha ndo washangirizwa da. Halafu wala wenyi hamili wa écartéwa. Kwadjakana funvu, oharumwa mwendeleo wahe daula. Randzi pvo mwandoni hata ridje rihone. Randzi pvo mwandoni hata ridje rihone. Mbaliya kadjarega funvu harumwa emaha ya uruma entsi. Abdou Bakar Bwana kadjarega funvu. Salim Himidi kadjarenga funvu. Ali Sugu kadjarenga funvu. Ngoshiyo, no wananya wandru wadjina. Beshe baadhwi za nyakati, ngodjo undra mndru harumwao, hakirimiwa ni yezi ya hadja, harumilwa harumwa mna muda. Hama Salim Himidi, harumilwa mbatere na Ahmed Abdallah, hadja harumilwa mbatere ni Taki, sha yetsi mle kina. Hama Salim Himidi, harumilwa na Ali Swalihi, na Mohamed Jafari, sha yetsi nde kina. Neze ndrongo zifanana izo. Sha wao wawahule kabisa. Ili yala, yaani, umnosizo istiklali. Utsidjuwe wadjiri, enamna yastahiki udjiri, ridjuwa ukana daula nyungwana, très fort. Yaredjeo djumwa ze aswili zaho ungwana, wa aswili ule rauvumua, wahe masiwa yahatru. Buhari yapvo ambo se idjo mkiniha uparise fasiri yahe maha 45 ya ungwana yafanyiwa assises ya confirmé ukaya emaha iyo piya ikao ridjurumu yo ya utsovu. Hata ezo rakanizo pvo raka urengo ungwana zendza zo piya. Reza biashara, reza akiba, reza diplomasi, hata pvayi za dini. Zendza zo piya. Hindri, mwana ahozalwa, kadje iyo mihononi, itafsiri ndziro, sha ngamyambo, kadje iyo mihononi, ho wenye hamili, heyo mihononi handru washangiriye, ka kwadjadjo inamna hamili yadjiri, beshe wakauyishiya, wadodjibwaniyo. Wadodjibwaniyo. Apvo ngapvo suala la saya ilo, ngalidjo udja harumwa zinyakati zidjao. Se izo point d'interrogation nkuu. Nakahandza nzitiyo moni, mwe maelezo ya fundi, ili mwelewe ukaya, ye tarehi, inu wandru isoma ha analyse na critique. Sha wandru kwatsu soma ledja kabali. Ehe, munikwe nafasi. Holiho wakati kiasi ya maha 45 sa renge indépendance. Inga muhisio ka ndzima hayo piya udja pvaha ngasi kweli ma indépendant, dimrésumé mwambe ze ndrongoo za karba za marongo djo timizie. Istiklali, ni maha 45 nga istiklali. Faida ya handani raiparihana ndo ukaya, masiwa ya Komori, yo mane, ngadjihundrao harumwa emakungumanyo ya kilemengu. Ngadjihundrao harumwa emakungumanyo mau ya kilemengu. Ngadjihundrao wanashama he Nations Unies, wanashama harumwa zentsi za Afrika, OUA, wanashama harumwa Ligue des États Arabes, wanashama harumwa Conférence Islamique. Alhamdulillah, emarengo ya ho ulemengu piya, e Komori ngiyo uhari. Yo montsi. Ya pvili ndo ukaya, pvafanyiha ouverture, e baina hatru ne zentsi zindrwadjina za ho ulemengu wizo. Na ne mavuna ya pari yani harumwa ouverture iyo, nde makadri wa Komori. Randzu inu maha 45. Wasoma harumwa zentsi za kilemengu, ngapvo waredjei hunu masiwani, ngapvo walo pvondze wasomao. Ehe, mana walo pvondze wakubaliwa, iyo nde istiklali ya hatru. Emana wasoma waredjei na doctorat na master na licence zahao, apvo iyo nde idja hasibabu nde istiklali ya hatru, urairenga. Iyo ndo pvahanu faida nkuu za parihaniha harumwa istiklali inu maha 45. Sho harumwa ze domaine zindrwadjina, rangu économie, hata ridje rohoni domaine scientifique, ngasi hama raha karidjazalwa hata mpaka ridje rohoni leo. Ngasi hama emasiwa ya Komori kayatsi hunu ulemenguni. Na ndapvo yakaya, haurenga mfano, ndapvo yakaya hata ho ustehi, mikataba, riliyoniyo sina ntsi zindrwadjina, karitsi tayari hata ustehi. Izo ikao ndo rahamba izo. Yo miongoni mwe masikitiho madziro rilo nayo. Sha mndru ntsizo fundi yakamilishe zimhadithi yao. Hau timizi, mdru hamba ukaya ungwana pvo raurenga. Leo ndo ndrongoo mbili nkuu. Ndzima fundi hayamba. Kaya ngasina walimu wendji. Walio pvantsi dju. Ngasina unafasi ya uhenda harumwa emarengo yahe dunia. Yapvo, yo nde handani. Sha ngapvo zaidi ya iyo. No ukaya, ngasina nafasi ya udjuwa rikentsi, ridjifikiri, ridjitwaliye, rione djana yahatru, rione leo, katsamba le djana, nde maesha yanisa ye masultwani rawavumbua pvanu, hwenda hule, omoni mwe tarehi. Ngasina nafasi leo, kawo djana karidjakanayo, hauka ezana za uriruhusu ridjuwe rikentsi, ridjunduwe, ridjitafiti, ridjidjuwe, ezana izo karidjakanazo. Karidjakanazo, apvo ntsu vumbua na mashini, ndo udjizi. Uriruhusu ridjidjuwe, kodjaka. Katiraka urenge istiklali. Udjizi wo leo nguwo, zindrongo razamba pvanu piya, apvo ngapvo hayina nukutwa ndzima yandzihwa ni Wakomori wa uwaza. Be shi wandziha le djaka, sha le djaka landzihwa ilo, ilo nde liruhusuo ridje rikentsi, risome fasiri, risome ne maana, ridjuwe udjidjuwa ndro. Na Wangazidja wamba uka eni yadjidjuwa nge ndro. Nini sa ridjuwe udjidjuwe djana yahatru. Ndo ridjo ushinda rione hamsina di ukaya leo nketsulingana nasi. Ridjo uona enamna ilinganao rikaye mau. Namna pvukao, oharumwa emaudu iyo, ngaridjo uvaya le pvao lalingana nasi. Ngaridjo do rongowa ze lugha zalingana nasi. Ngaridjo do hula isho rastahiki rile. Wo ridjo ukantsi sinaye, ndo wo ralazimu rikentsi sinaye. Ngaridjo ukana place yahatru ya kweli oharumwa emikontsi. Ukaya fundi wambia pvanu, tsi wambia ngarendo harumwa emarengwe. She inamna rendao, iyo namna ya wana walo tambaoni. Watso ushindo rambuwa baina ya shikomeshehao na shitsokomesheha, pvo waramba ya wendo pvontsi, kanga usoni mwe ze daula majirani, ko yadjwamba ze daula nkuu za zingizo ulemengu. Wakati ka wawe tarehi yahatru ya civilisation générale, ustaarabu jimla, yo nkuu rahana ya mahala mendji, yo sawa na mahala mendji, holinde mahala alo na djirma leo. Apvo nge apvo, ilo funvu kuu rilihundru homoni mwe istiklali. Ndo tsodja rihundre ezana za ilmu na ustaarabu na wanadamu za uriruhusu ridjuwe nge dingosi. Rikate shawiri uka nge lazimu rikentsi, ridjisome, ridjirambuwe, ridjitsudje, ridjifalikishe. Opvanu ntsi yahatru ya lazimu ikaye, idjo djo urenge djirma yahayo. Itsodjo fuliliza pvadjao. Sha amandzo ntowe wasiya. Wasiya tsi upvevu wamba bihula pvona kaza harumwa ze habari naka urongozo wana wa Mbeni. Na meka pvo mrongozo wana wahe masiwa kamili. Na wadwelewa ukaya washashi, wandru waduhazi wabaki. Haina wawambiao, ngazidjo ukaya namna Salim Himidi, na Abdubakar Bwana, na Mbaliya no wananyao wadorambia. Wadorambia ukaya, kairi mhogo wa nyongo harumwa ungwana, raha na mkate wa samli harumwa urumwa. Na waelewe uka ilugha fundi Mbaye Hamidu leo, na mndru wa mafundi Mbaye Hamidu, yuke na ndo wapvaha mafura, yo ngedjo wisa raha na mndro, yo ngedjo kana nyongo raha na sibiri, sheni utsudjo sibiri ya hapvahe lugha hatru sondo ngazi. Kana huiva, enu utsudjo sibiri ya enyongo, ilo harumwa emakalima yahatru. Kana uwona. Ngudjo ka mtwana raha no waka watwana. Udjo ka mbungufu rahana waka wabungufu. Sho e makadre wahe ntsi yahatru, ruwa mila, ruwa dini, ruwa siasa, ngilazimu warentsi hondze djiba, nuhandza welehwa rawe djaiva. Welehwa waitsi harumwa ze latabu. Au weke dalao, rawe dja sungu hasibiri. Ala, tsi nde namna iyo. Eka nde namna iyo, ngwadjo ukaziwawa, wodjo wawa. Wo mna yembe yazalwa, yasunguha, yatsuwa yatimizi mifumo mili, yaiva yaburisha wontsi. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.